Maharajani ashirbade, chini Tiprasani ashirbade, thansani phan bai tini o seat o achuk phaio. Ebong omono swmai tongnai, lukurokni gana sob somoi bwchai tongnani. Tai je chini limited fund ni bisingtwi chini lukurokno bahai khe, lukurokni bagwi bahai khe samung kaham khaiman, mainly chini education o, chini ward twi o, tai chini health o no chini focus tongnai, ebong bubagrani leadership ni bisingtwi chwng jesa samung kaham khaimansak chwng samung kaham khlainani omono swmai tongnai. Sir, nwng je notification o je khoroksa simi se EM chongjak, tai rok buphuru chongjak no, o swmai full da mannai? Miya no saklai ri tongo, VC election pore. Bisi ba to Tipra Motha. Chini planning omono saka se, mainly chini health, education, tai chini twi ni twi somosya ni twi no chwng samung khainai, ebong je limited fund mamani chwng omoni bisingtwi no lukurokni bagwi, kamini bagwi hamkrai samung khlainai chwng. Acha, 120. First EC meeting o omoni siddhanto lanai bubagra bo onekbar media ni bisingtwi saklai rikha, omo chwng first EC ni reason. কথা হচ্ছে সবাই।